Eduka yobo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale ya watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wakire mwanjo murigerere hogetembe television chitariki chiga 15 nemo chemotenyo ogatano lituko ria Ijumaa kire wiki yairire na inde asenchira ya bene na kwariganire ase ikionga chinsa 12 cha bono mambi ime yomorobere obwetwane kira lituko ria rero turache kurigereria amangana amange aliagenderete ase orogongo rwagusi na kurwa chinsemo ime nseito ya Kenya nchinguru kwa Matilda Obaigwa na kurwa ase studio ya kabere nere Barnabas Ondari kira ovako waterana nere Jasper mwancho murigereria nyara gusangana nche ase chinsemo cha Facebook obuna Getembe TV na boyo chinsemo cha YouTube na robuna Getembe TV na boko nigirari uko ochaiga ase studio eri onyare gusangana nche kirangereri kiao emambi ya bono chinga kichiga hanana mono kira tokorigerere yose amangana mange agenderete roche una litukore igoro korwa chinsemo chiria chia wa munyoro ekiama ekiyange nyare tokuba tukakigima nere omoskeri gati gashago gose erigiji na tokorigerea korwa chinsemo chinde siasa entindi nigo egendete kobetanse nekiroro nga ogoso mitandao ya kijamii nigo bono egati yabarai anene muno bari ime serikali bagendete kusanga ebirengerero byabo igoro yekiamekyo kenyarite korarigwa lituko olia igoro igo nyara waswase omorobere na boigo turigererie egati ya mangana ande amange kurwa ase binyoro ime county ya Kisii na boigo county ya Nyamira ikaransoke edinde tinyare gusanga asenchira eri eyobwamo kegima na nekero ongochaka kurwa ase county ya Nyamira ekero bono abanyagitari abateresa kurwa ase county yo babeire bakurwa ebiriro byabo hocha ase serikali ya county enyare kwenekia buna yanyare gwikirania omoroberi obo wenia osha gosenga social health authority ase abateresa abo nigo etarabage kubakonya ekero barabo bari abarwaire gosekero babwate omochando babwenete gutarira chinyagitari na gukorerwa obolingori igo nigo babete bakorobekana litukore igoro nekiro bagenerete korwa okuboria kwabo na barabo babonete korigererwa na boigo eserikali nebonete gwikirania amaganio abo musekeito Fat Gadi Gisemba toikorere no roboti rwa sinchira ekobwatia
Ekiombe kia bateresa kurwa sorosagia rwa Nyamira nigo rero bakora okorobekana asomochie omonene onyamira ase bakwemurunganiria amagani abo ayo eserikali ye kaunti ya Nyamira yasinyurwe goikirania. Hegati ya maganio ayo korengana na bateresa abaiga no gutakinwa ebirogo ase baria baikire engaki yo gokinwa ogutakanwa gwekisira cyabo ritangani naboigo ogutarikwa ku bateresa abaya abo bakoira amabaga yabo bachiete chinse cha isiko. Kuna ofisa wetu hapa nurses wengi sana ambao kuanzia mwaka 2017 2022 mpaka juzi wamepewa karatasi za promotion, lakini hizo karatasi kuanzia mwaka 2017 hazijawahi waliwekwa wakakosa kupewa mshahara, wakakaa kama miaka 3-5 bila kulipwa, zikakuwa affected some of them, lakini hawakuwahi lipwa ile inaitwa arrears. Takwa letu lingine lilikuwa CBA. Hapa Nyamira County imekuwa ngumu sana Public Service Board kukaa na sisi viongozi wa tawi la Nyamira tuelewane kama vile kaunti zingine za Kenya wameelewana. Jambo nurses ba jire singe opportunities nurses ba what opportunities worldwide ba weire ange 90. Lakini abutu wakati tu igwana ile kwanza bara replace 50 boka baba singe. Dero na itotegete mugaba na musinyaribo batige chisegi babugate. Bamanyangana ki eltinere gente tangani babwente gushukurikira. Gukwana ekero gyokorobekana ukoiga abateresa abaiga ebasingereire buna nigo barache kogenderera korobekana goika eserikali ya Nyamira yaigure okwemurungania kwabo na kubaikiraniria amaganio ayabo onsi. Ono togote members baitunga ondeta abagosa e voice yoga moko igwa ne voice ya Kainan nero yarangire cyo mugomo na nere ratebenga iranigas mo basi ko igwa voice ende yonsi naende chinga kio mugomo yoraire oronto goteba mono yanga neire rituke limo neire omwaka neire myaka 10 e government ya Nyamira nere rarorenga nkakiki era ikirania magani yitu ilitunyari koirana egas tonto atakira 13 kocha kore and we are officially declaring today we are continuing strike abantu go Nyamira mo manyenga kende ngiyo kegendere nende ngutaka kubori omugavana Nyalibo. You want us to die na liora manyenga ngoto sumbore aya Nyalibo ba tata watu nyalire igobano manyanga e county ya Nyamira nere gomete taria bateresa bagomete ntweto tagete batokorere bintu beto tomanya kwirania gas. Hingo reporter Gatembe kurwa somochie omonene Onyamira oyogotoka imeye ward ya township ebunge ya West Mugirango nje Fatigad Yesemba. Moncho murigereria gotigana nayo ngokwira wika ase ward ya Marani ise omo MCA umanyikanite buna Omoske Dennis Ombachi anyarite kwanekia ritukuri goro buna onyarire kora ebikundi nabo igukoba esegeto nene mono bali bagukora oboremi buna obwekemeri ikieritunda ria avocado nigo bono anyarite gukwana chinga kecho nabo igo akanyara kupuria buna nigo amangana yoborimi abana tukurigererio wakigima ase kusekoro ase chinsemeche rikonekia una abamenye banyarire konyora enchira bakonyorera engeri yabo yakira rituko musakito Daniel Ontiri no robotioro asenchira engekirana oborimi bwekemeri gya avocado nigo bwarorekanire gukoria buya ase chinsemo au ase rogongo rwa Busi nabamenyi abange nigo bakonyekire kurwa soboremi obwo abo ngoiga nabamenyi kurwa se ward ya Marani meye bunge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii aso mugasorero abarai bebikundi au nebyombe bayikirana aso kuyelia abanyakyombe bawe mete ya avocado na matunda nde yogosimeka ase chinka na ase megondo bosa batali gwakanira no nyene ntururu murobolyo oragwa no MCA we ward yo Omoske Dennis Ombachi ni project tobwate se Marani ward among ase gento ko empowerment projects cheito
ntwarwete mwaka ori chingoko bono gane chi avocado tokoru na ende bwango iga ntorentere abalimi baito ebimeri bya matoke ne chikawa egento totete ebintu ebimeri biri bikorento botene nkubwa bwango na ende bore raisi no na abantu abagotu ose bali bakongire no na kawaria gekonyaro na ono muno chega bangina mbaro kawaria kenkero na bakambaro kukwana chinga kechomba chinigo hatiotereria buremi oboiga asikiribu na avocado nigikuligwa nse yemyaka ebere korenganigwa nemete yego ita ebimeri binde na gosiria madini aseliroba nanigo ekoire emyaka menge gutumeka ne faida yae nigere nke kigima avocado ye ekoire nga kienke kwama eli akabere ebwate value ene nekiara una bono experts abagote omoto yomo gokwama abokorwa matunda chikiro 200 oso mwaka chikiro 200 ase nonerie mieyemo echineri 20 omoto molingamu akarosimegete okoire miaka 25 kwa makoni shilingi 10,000 na endrero emilingamu itotusimegete asaliriraba ebintu ebinge mbiri kwama muroberiga nigo urachigokonya bwege skuru ye secondary ya baiseke ya St Monica neria yoboroso ya marani getambokero abor bagokera nababwatesigwa nabamenyi is giving a lot of support to the school otherwise ndete kumuganiria maya because afkari ya to school ejo jakonya bari muriri bakonyorya afkari kuruororo chikonya abana bakurira njime and really is supporting the school so much oise kosimeka rioga busaigo hase compound elindi go kwa kende lakini oise koirekemerie ko kebeke hase compound yao na ndokerere buya na bokonyora matunda na ande na bokonyora ini kamukora arusia matunda ya buoni at least ine besa era nyare ko beko gokonya na ande mbiyamana mwirane ngambiyamana sinja tokonya chingoko tose kwegendereri tokonia magena erito nyindagera tokaraki tokuria na ende mbiyamana sinja tosemiringa totugure mete yemeringam tobeka matoke chifkado nekawa eritokaraki togenderere magega ya yomoskombachi asitaro ya magendro nigo arata okorosigwa no kogororwa obuya gose renovation eyo yakorwa ase dispensary ya Nyansaga asabamenyi bensemeyo barachigokonyekera geafia nkulubutirigeta seni kyagetembe kurega se county ya Kisii letrene ngorko Daniel untiri mwancho morigereria gotigara asinsemo oyoborimi na kuro ase county ya Nyamira nigo bono umo director bo munyakirogo ase factory ya Sang'anyi asereta Evans Ondieki anyare kumuboria mu wakilishi wa basubati ase county ya Nyamira moskeje rusha mumanyi anyare kwenekya buna onyare kupwaterana negati ya barai bande abange elio kwenekya buna banyare kuirania gose kobeka omoroberio oria gose enchira abare bibeke merikyo bari gwakanwa gwetera shafo price nigo bono anyarire goteba eyunenchiremo yokwenekya buna ekemerie kyo gichae kyanyarire koba ekingencho kocha ase abalimi bonsi ime e county ya Nyamira korende nakoro asinse moyende nigo umwakilishi wa basubati nere akenderete gosingira buna gose kokora chisegi chegenka musaketo na inde Fatgadi Gisemba asoroboti oro omokonyi bwo munyakirogo kurwase factory yecha ya Sang'anyi Evans Ondieki nigo omugasorero esokya na kumuburia umuwakirishi bwa bangina imenye county ya Nyamira omoske cherusha mumanyi kubwatirana amo n'ababunge bande abwanene bakurwase orogongo rwa gusi kwenekya buna kubare ase bunge inkwegerera bare ekemerie chae erio erishafu prize inyare kuiranigwa naigo omurimi agenderere konyora rigesarigi ya kurwase ekemerie kyo giechae bono mama county ogo kumingoringa erishafu prize iri yagende karusiwa korubuna yarusiwa amagorito yechae igasaregete Mombasa west of the rift bono narago gosabaiga ogenda asaba chumbe baito bali bakurugusia na Nyamira ase chae kurwa kamuranje mogenda ari parliament moira ni gento keriye ko kweri surprise ali abalemi baito baranyore chibesa ari bo ikoyo amagori abara ari buya andi bakonye chae buya mubori kentue gusia na Nyamira na kericha echae ito amagori achirense
koreng'ana n'omokonyi bw'omunyakirogo oyo iga nigo atebire okurusigwa kwerishafu price yeye iga nigo korache koremaria nonye n'amagori y'abaremi bagwakanwa chibesa chiabo ase kera omutieni nabo igo ekero gieponasi bang'ina bonsi baraiga abanyakiomba abantu abonsi barana abaremi amang'ana y'echae abantu banyamira agaigange 8% n'abaremi b'echae ekera abaremi abanchore kipindi keria getang'ani nakore gasi bia sana naenda kiakora bang'iraniria kabere tugachaka buya with reforms tukareta reforms serikali gotobwatisibia tukareta reforms asitundu bali cheito tugasuke emesara yarenga 17 tugaikia 24 tukagenda ari Mombasa gwetera sobora we minister yarengo tukabeke gento ekoro kweri reserve price reserve price ina ra yatokonyete kwani kipona asiketu cyarengenzi kigacha igoro ensemo yaye omosikechirusha mumanyi nigonere aria eira yogochia goikia amang'anayo ase bunge erio korora buna ekemeri ekyo nkuirania kere obuya bwabo gochase abaremi. Other places that reserve price is not, it has been retained, but they have removed that one which belongs to us. Eto tagete gukwana eserikali jante eto tegerere ekoirani that one, then pamaya gotomenta batomente chibese kiagera ekemeri kichae na kikire backbone seita na kigosomia abana na kijansome na kimogosomeria abana kere nzara yachi na kimokugure ndagera. So we would not want to see ngekemeri kiaito na hende kekale gosiererigwa enjere ibataite gosiere. So I have taken it up. Naenda maswali munaya yane nabatoka ndatoya boli parliament. Chingaki echecho nigo mosikechirusha mumanyi asabire omunyamira omugima kwenekia buna nkori gyabare chinchira chingia chogosonsora amang'ana buna enchera eyemo yogokora amang'ana yechisegi chegenka. Ulipenda mwanamke ukamuleta kwa goma, amekusalia watoto. Kwa nini upige bibi yako? Na unajua wakati ulikuwa unapatiwa bibi ulikuwa unaambiwa ni kitu kizuri. Kitu kizuri akiwezi kupiwa. Na wewe mama kama ulikuta kama kitu kizuri, endelea kuwa kitu kizuri kwa familia. Usikue mtu ambaye analeta fitina nyingi mpaka mwende kupigana. Hinko reporter Getembe kurwa seskuru ejeiga ya Endiba eje gotoka imeye wodi ya Kiabanyoru ebunge ya Borabu county ya Nyamira Njefatigad Yesemba Mwanjo murigirira na boigo omo eshumiwa Jerusha Mumanyi na boigo nigo anyari gukwanira chibesa chiria chogokora amatemo na kirobono agikeiri egetambo kirogia serikali kugania chibesa cio chia akwa kana chingaki cha matemo chinyare kurusigwa ase system na boigo nigo bono anyari gukwanira yo nekera goteba yune njire yemo yo kweneke buna aboroki wa bonsi banyare gukorerwa oboene ase ense ya Kenya na boigo nigo arenge ko yakwana ega ekero arenge kubatoka magocha ase ekenyoro kiari echieri egotoka ime yewode ya ekerenyo litiko regoro kurase county yo ya Nyamira na boigo nigo abere gose nigo agenderere gusingirira ogutabarro kwa magendero anamuno kurwa ase serikali ya county eyo kenyore kiga kiari echieri ime yewode ga ekerenyo chinga kya bwatoko bokonyi bwe magochase kiombeka makamanya na Mwaisaka Self Help Group Jerusha niga achire borega hamwe no kugania gwa serikali kurusia enengo iyo gwakanwa samatemu amanene ali kraskiri 12 na boigo ne kraskiria gya 5 na 3 kurengana muna Jerusha niga ateruna enenge nigo yagendera ko bagikoba konya bange no kurusigwa kwa nigo kuratkunyara ko bago kwirira abantu abange kugendera gwetera engaye nene. We discovered na bantu balia ebatage tugochaka kurusiba se chikoro buti examination mata bebo ntwanya kwa kana examination for 2013 Wakana tole. Konyora yesterday barusi chwese chirio. Igo tuapule tetokateba nganturi gochikolika report. That is why nateba ngatigangi chekusinda ara kolegas. Kangale no report twalika man. Paka baira ni chwese chirio abana baitu bagokora amatemo banyore chwese bagende gokora amatemo ndatari gokanibwa. Abari mu bagokora investigation
banyore na barabu bagende Nairobi atikutumakiria matemo. So we represent you also in the national parliament. Ukona bwegekerekyo Jerusha nigagendere ko gakugikiria uraiwe county ya Nyamira asekiringani go bwirira magendera mange kuratera umakungu na atenene kwa ligereria bitebi genderete gaji. Tunataka kuona county yetu ikiwa kama county zingine. Si county chinde ikabagenderete ko kore mirimo buya. Intukira rituko igotore map. Nigintu boigo Kenya ko bageko egwo kuboka monegati abamenye kurasaje ga batebrenga lichibulio kalira nyariko bali gokonye county ya Nyamira no komubeka abisi omusubati Jerusha Momanyi koba omugavana mama Jerusha vile nina muona hiyo oyile bana karo kiamaiga tigangara tigeronde asikucheke bokarare ekena ifa mama wetu natosha yena nyeti amangana ya haka amangana Nyamira muri kunyaigwa kidinire gakiro Wala rene ntonyare omo ngiroma neta gota mekone yu gosio ngere ke banda kanyora Jerusha weka mugwani Negento Jerusha aisiore na gotabangano aregeti ase ekerogekyo igona acha ko bakore sieme nacha ko kore merema na ende ja saga ko ngari baga engakiende tingo tatara yane lakini ujumbe na batigeire Dindi ko chikolika rokyo mo women rap around the end of the nango chikolikia mongu atesie Nyasa tokonye tobwaterane Yinko ripoti rigetaseni kia uwanje tuikia gatembe kuro igastin seme chika nyero kia Riechieri ime ye ewadi yega ya kirenye bunga ni ya North Mugrange County ni ya Nyamira inje igongoro kwa Polycarp Gutigana no roboti oru rwariganire no musaketo Polycarp Okara kro ase county ya Nyamira ni gongo koleta wika ase county ya Kisii nekero abamenyi bechinsemo cha nyanchwa litukore goro banyarite gwesokia na kwemurunganiria obokorerio bobe ane munasokorosiwa wechipara getechire ase ensemo eyo anene mono epare yemo eyo esoete gose ebwaterane tiechigwa disato ewoderi ya Kisii Central na boigo na abogia kumu nigo bono banyarire gose nigo abamenyi abo banyarite kurwa ebirero byabo nekero bagoteba mu contractor onyarite koegwa ekonda eyo taranyara gukora engane yo asinjira ere engia korende una omuseketo Ruth Omorara agutumanye nigo bono omo MCA o Kisii Central omosike Wilfred Monyenye anyarite kwera buna embure nyinge ganete konekiwa ase orugongoro agusti nero yirire omo contractor ataranyara gukora epare yo asinjira ere enyikirano kegima hata ni ujue mebomoka mbango kuna baba ubia hapo kwa misikiti Emambia ya lero nigo abamenyi bechinsemo cha nyanchwa besokia na kwemurungania mono na komomochia omo contractor utenenerete epare yo asoko iregeka baroseria epare yo na makungu banyale ko babagwitira Marieta ngoro kunemia nyamoya gai nkama ega yeskuru gaiga muna moi gure pare gutume kono munyari bari omogetutu no omonchari actually pare ya renge bia ngwakera omugambe monyenye mbuya mono acha kokora 1 2 ekagere pare ye ekabe standard ya renge initially pare it was impossible lakini wona se problem weruerete omo contractor bwetwe pare ye orogora aro setibuya akaira na moina agako mutaro akaira ni amarabaga iga ekagera macha ali akorogora atabwacha asabweta agasibia marabayo onspiko rogoro mbaka muna morochega iga bana mbaro abake moisonda macha aeta aga kamachikobogori omwana aga nyanchwe primary pare gotira ko nyanchwe primary between nyanchwe primary na nyanchwe boys second pare kamanya gwetie ekera gitense meyemo ekareme para ekera gitake kareme para bona amaraba ichoire para gaiga para teri gweteka abana basinyuru kwende school abantu basinyuru kwende kanisa mata igari rehabilitation center orosa abare mavu bagosoma bona abantu basinyuru gweta no na bangina bakwende echiro bari gweta pare Kwana ase pare yo ebibika inechi ward isatu Kisii Central Kitutu Central na boigo bugia kumu nigo barure ebirero byabona koeresa amakongo bakunyara kuba bagwetera asobo tumekibwe pare yo. Nashukuru kwa sababu mheshimiwa Manyanya ambaye yuko hapa alichukua initiative ya kutengeneza hii barabara na kupitia gavana wetu tunawashukuru. Lakini kwa yule contractor mwenye alipewa hii barabara wananchi wanalia drainage.
Vile mmeangalia hapa, watoto shule iko hapa, Nyanchwa Primary, Nyanchwa Boys, Conference na Rehabilitation Center. Hizi barabara mvua ikinyesha, hata heri sasa na jana hii kunyesha. Mvua ikinyesha saa hii watoto wanasumbuka sana kuenda shuleni. Chinga kiche nigo omo MCA we ward ya Kisii Central Wilfred Monyenye aicokiana kubaenekeria buna ipare yo ni chikonyara kubage korosigwa ikikirire ukuratira gwe pare yo nobo nembura enyinge yanyare kubage kwenekigwa nigo aenekeria abamenye abo buna nanyarite kubaga gutarira chiabisi chaba contractor buna embura nyarite kubage gokiana na mbache kunyara kubaba kugenderera korosia ipare yo buna egwenerete. Nche no mheshimiwa Okezi Central Ward asama lieta mheshimiwa Wilfred Monyenye yoye abeire tali wanja we contract nanje digamodete nesa uliye mbura igoro nona arenga abisi yabo nakimurogere turagita eriraria turagita no erari ngo ripoti ya kurwa ase para Nyanchwa eyo ebebekaine chi ward isatu Kisii Central Kitutu Central na boigo bugia kumu ncheni konkuru kwa Ruth Morara. Mwancho murigereria gusingerera amagendero nigo bono boigo abamenyi kurwase kenyoro kya Nyabonge egechini ime ye ward ya Itibo yo gutuka ime ya North Mugirango county ya Nyamira bale na ekyo obakwegokeria achinga kechiga magega yo koroserwa enyagitari ya Nyabonge eyo yabeire ase egeka egetambe nigo bamwireneire omo MCA wechinsemecho mbuya muno azogwikirania ayo nekero bono obakuboria county kose omo oheshimiwa Lamek Onyanja ose omanyekane tabuna enana nere kirobono anyare kubulia serikali ya county enyara kwenekia na yanyare gusira aba MCA akorwa ase county yo ya Nyamira ekiro bagwikirania amagendero ahuna obono ayo ase chinsemo icho cha Itibo nabo yotokirana nainde ase musaketo Paul Kapokara anyare tumanya orobotiro ase njira engikirano kigima nime yekinyoreke kya Nyabonge gechini ekyo tokeme ya ewadiga ya Itibo ebunga ya North Mugirango asabamenye bechinseme chiga bagendere ko bagutigara magega sigeka kubatikanamo ninyagitari ya Roseti kwa saya nasogeta 94 nganyore nyagitari ye nabere tata byara no arenge okure tata byaronde bakure baelire pi nindu twatigaire abana ikokonya tokorera nanto nyorondo gotokonya kumbe nana yare gotokonya unatore igatwa yaitira matongwa maene lakini akaro twarorire iga amachacha akire gokunywa twagokire kurende nigo bagendere ko babako bamuno mogoko nawe go no mweso chingaki umo MC kurasoro kongoro iga serita Lamek Square uyo manyekante byabuna enana agendere ko bagako balire iranga nyagitare ne chikogoro bwango muno nabo igasale mirege simakia mache asebono warukiri omogokobo enana yatokonyire sana egechini egetwaranga inure emyaka emigenya getari nkoberete koba bone enana kuru yasoete nigeto charity buya sana abakungu abatatu nyomba isato bonyakonyungu kunare binto buisango kunire enana yaito ndore magaya yao mbakoroke enana intutoma yeto obonana bwa ngai boberete ayato nakobwati mangana yabande Rose netago chago tena chibas chiarirwe kondoje bone nyagetari nkoerere na machansire kolemwa mugambi no bera masinano mwasimigwe nane gentongo batebi inukarega asi sukume binto kurengana mone nana wego nigagendere ko bagakwereranga umukyo yebukora isi nyagitari ye igo onyara ko bagokoba asikiri atebere boigo igo abwatemero bulemia ya magendero guchasa bananchi korwase orogongoro iga nyanja magasobu no MCA bagatotebye na nyagatari engorosi gwere lakini buna naso ageti nyasaga nkonya tukabwatirana no mugavana Amos Kimwomenya ribo eyagerire nyagatari ya rokanire smart nande ngatayo mugavana ntokonyara koigora nyagatari etabwati mache amacha tubwate program akonya abantu bege chiniga akonya abantu gochitere smart nanda akonye nginda secondary because abana bachandikire bakonda roche roberi ya magenderero egento natetio mugavana nanda ndonsi asara nyigwe buno monto Itibo enyagetari ya promiseti registration ya chakire buna abanyagetari bakorikuga igano bagotanga kobekeka Ikore tande chire ntangania se ward ya Itibo echiro ya bonyunyu abantu mbakaga ne nana negisegi chio
chisegi no mobende na magendera no mobende. Asinsemo ya gisiasa boigo inanani gagendre ko bagakoma mocho museneta bwe county ya Nyamira asikire nganero gendre ko bagagusigita chisigi chagendre ko bachikwanekiwa igati ya MCA asamubulire ko bomustari umusyo kurigia omurembe Seneta gwachandira abanyamira orosiri assembly yaye ekorwani omugavana Amos Kimwominyaribo nande njenga sene ko motebiga na agenda senate na agenda ndonsi na agenda international communities pade solution ya Nyamira gotoka tari Nairobi ache Nyamira aisaranse n'abanyamira na ande goikira boniga tiga address insecurity era asa assembly asengenjokera konda senate igote ya assembly na marua konywegwo no borera asa abantu bakorara address ya assembly ebibagobire ate ya abantu bomaene iginko ripoteri getasene kya obwanchete kya gatembe koroiga asenya gitariga ya Nyabonge ekinyarukia egechini imeye wadi ya itibo county ne ya Nyamira inchego nkoruko Polycarp okara Gotigana nayo mwancho murigereria bono na gukwanira amate yo musobati umanekanete buna Sheila Mukaya oyu bono ekagere gosonyarete gwakwa amasasi no yo kagere koba umwancho ye ane muno ase kosekoro ase chinsemo chiria che county ya Mombasa ewiki yega kero gochaka na boigo no mwana oye nigo bono amate yaye gosema mumwabo umanekanete buna Teresia Mukaya nyari wesoke kima na kuboria balia abantu bari babwate omoyo bugwanchoku ya banyare konekia banyare kubasira elio konyora ebinto bya Sheila Mukaya kora ase county yo ya kose kora ase rugongoro rwa coast na boigo nekero bakuboria bana banyare kuyarigania ase okomoenia umwanchobo Sheila Mukaya Sheila uyorenge omwarimu nigo bono akora ase chinsemo chachirichiro egotoka mimeye ward ya Ibeno nyari bari chache constituency county ya Kisii Kinde korwa chirichiro sub location Ibeno ward Kiambu division aliba jaji constituency ono nasiriti mwana na gitwa masasi ali alamu kagwa kwa masasi mwana akwite na mwana oyo babona nkwirira abantu babiri mwana one ali ngo mwalimu kora lichambasi ganza nyumba samenyete bikamwaka masasi kwanza mwageta masasi tuwa tumusiba munene kaligende kwa ninge prepared kubuli abami mto mweshimiwa honorable Chanda akimanya ariko tokonya tochiko tokaramya masisi aya ande tochikuye bintu bya ikolo lamu mu mwana gito na ngo mutangi na nene byo kanyurikira twabayiburi na itu twalidayeka kono ntobwatia ni ata source mugabana itu simbarati wango sabagaki nere boigo achiku in ekiaga ntwa mugo kada nto kamatengera one kero rogwa achire ini mara tokona boigo oyo ntofone lebo Steve Alika nere momisi ward nonde ura kumuneng'aniye manyoko imagine mwana gwasomire tayari ali alikike maiga iri permanent education nebo mwana uyu mwana gukugutiga ona natigito mwana okare body mtu awuri chingiro cha event rwa tena ningi wale sukari na pressure na arthritis timanye tina ndakore mwana uyu ndrai masomire ekihero mwana uyu kwenye uyu mwana uyu boarding school amwe tena shukuru za kutoka 28 May akiongo sabondi bonse na mare atokona ona lebo kama nanje ni imwe kandi ni nyibona turigirerete wanyine serikali esenye nje tuno muntu wa serikali masazi na serikali akimoto ikani moto wa device na takokona ni to nyale ko rosempa nyale kindu na ya na mtomo mwancho murigereria na gutigana na roboti oro kora asenka ya Sheila nigo bono ndoche ebyombe bitatu kora igase orugongo rwa kusi bibwate ose ebyo bikuboterania abagaka na boigo abangena abagotu gose bari bakongire abako bagendete kurinda gose kwigirira eke korokyo mogusi korwaiga asorogongo roiga buna bono ekyombe kiri kya mwanya getinge heritage eke manyakanete buna burabu elders forum na boigo former councillors
gusikirikia aba kansela aba koro nigo bono bianyarire goteba ekero asekero biabere bigokora ebikaro elio kwenekia na banyare kugayana engana yobotutukano egendete kwenekiwa ase bunge ye county ya Nyamira korende omukiobo turanyara koreta amatunda nekero bono banyare gukwana chinga kichiga na goteba buna tibari gochigotigera apu kochibare kwenekia buna bakorire kende gionsi elio koreta omorembe na boigo ochokoenekia amagendera nyare wikiraniwa ase county ya Nyamira obonyinyeri obochafu n'obosegi bwechwerega na kubwamo obolimo mbogenderete gabo bwobokurumi bandu bagotumia obolimo okuruma Nyamira yaitu abemsie tukabarura Jumatatu bachire batwarire kamukunchi yabo bakorire yaigo basokire Jumaine bamaye goteba ngo babali chingurwe barose ligo mupango bachiko buturu twabere tukubarangeria na rero igo twacha kugikeria mangana ayo agenderete twagambire twaiwananire buna chifora mwijisatu gochikuga kumuleka buna nintu abanyene banyamira kumuleka amangana ayo agenderete ekiagera muntu tagocha ari omusombo ito servants abantu banyamira bamaye gocha na bono na bagututacha kurwo mutugosi mwako rero mugima buna bono batarakora kende yose. This is because bagenda tukorwana gutandura nichana na goteba ninga ni mwamanena inoromoke. Number 2 umugabana urito chorete Nyamira orobono okore gasi osochore tuna bana inchi abange banyamira akabekunga nayo mugabana tarabeka nyumba yaye inoda atebinga king yati akurwanira umugati obuyo ayakali oboro ayakali nawe ayakali kinsaga mwenzi bina abana bane tokore gasi ya motoko ya ndo Nyamira gabana leito etwale audience na ba MCA ba ye boss eko ya ne rumora ne route ni county toigwane gose baigwane talintwe una bakoranie county ono twanyorire makiangi na nene tokobekera kibura bari moko na ko chicha osoro and others please tigera igabo yani mkinjira kinyo lakini ujina era tokobekera anyam mwachore twe nintu twakatore igoro ya oyo minto matiangi oyo tenenire kerogyo president na ene twakire mbiyamona asomo kamaraga kororanga okugani kwei abantu ba mugusi nelinga njale buya barwanirere bonse babere igo ere gwancha ngabono tigoyo mabe busyo tumempongeza sana asenge njilinga nelio na ende ntu abarangire tikale nga njumange getunukyo gyo gozonzura mangana toigwana bagasieri bono bakona kokwana matiangi dotati tiamo ngaitoko motoko mobwatera matiangi oikato chama obamono bokoreta chingu okwanira aria wakonga kwanira aria oyo ndakwanira ekinegento tigamo ikambo to ikaranze Nyamiramo na kisi yamo tomayo sukumegente kumutu umwancho umurigiria gutigana nayo na nenekero tukwanira siasa ekumubwaterania omukonyo bomurai wense omukoro omusike Rigathi Gachagua kirori tukore igoro anyarite kubwatuka gusikoraria bene ekiama kiae kiage siasa ekeya matuka make magega yokwerusanania ase egosekoriza inekorwa ase ekiama kirikia UDA omusaketo somoriketo womangana maya samienda na nyarite gutwariganiria oroboti romoroberio okorekanete ritukore igoro ime ye county ya Nairobi omusafara omonene nigo onekiwa gochia ase ensemo ya Lavington yua orwa kurwa ase chinsemo cha wa Munyoro Yurenge omokonyi bumurai bwense omusike Geoffrey Rigathi Gachagua amatuko amakego magega yogutia koba omubwatani bwe chama ya UDA nigo bono ritukolia rero achakia ekiama kia Democratic Citizens Party. Our new party is Democracy for the Citizens Party. Our party slogan is Sikiza wa Kenya. Ikibono korengana nerekera chigotegerera abakenya nabo igo komukonya kwirana ase nyumba y'obora ya State House ilyo agendere kubeka emetego yaye. But if Kenyans want, they can always interchange it with Sikiza ground. Umoyega uyo nigo oikiranu n'ababwatani bae bange kurinde abarayibande bo kwameririe serikali abo barokanire gukora emirimo nere bataikirana ase ensemeywe. Dear Kenyans, I spent the last 6 months in my Munyoro residence listening carefully to Kenyans who voluntarily called on me in the village.
gokwana ase ensemeywe Gachagua nigo abararia abarai intrenera abe chama ya DCP yo barach kutumeka gotegerera ground oyo ringe omoseneta bwe county ya Kakamega Cleophas Malala nigo arach koba omokonyi bw'omurai bwe kiamekyo Ezron Ombatha nere ochorwa koba omoriki omonene nere oyo ringe omuwaziri bw'oboremi Franklin Mithika Rinturi arach koba buna organizing secretary. The Honorable Senator Cleophas Malala as the interim deputy party leader. Mr. David Mingati Pasina, the national chairperson. Kiama ikigekagere guchigotegerera abakenya bechingencho ao nigo korengana na Gachagua abakenya bono barachi gokonyeka ase arokana gutugutarare omurai bwense Daktari William Samoei Ruto. I bring forth my response to the call by millions of Kenyans from across our nation who have called on us to raise the occasion for a voice of reason and a listening ear, a right they have been denied for far too long. Patriotic. Korende kero Gachagua akora buraburu nigo yene kigwa kirarenge gosoka kurwa ase omoyegoywe ase amasasi ane kigwa kurutwa gochia ase mbeo. Kerori berera ria gisiasa rigenderete gukina anene mono ase chingaki chigenderete kuminyoka gwikera obochori bwo mwaka 2027 nara ria ya aragendere ase semeri ya Wamunyoro ku reporter ya Egetaseni kya Gatembe TV Njensam Miyenda kutigana na roboti oro rwa gisiasa mwanjo murigire nigo tugukorera asinsemo yechigosori ekira obono habibuli banyare kuru gwa esegeto kwanyare kwenekia una babekire abana babo gose basegetire abana babo nakubasira erinde banyare gwesonania ase amangana ya echigosori anene muno ase okominyoka nabo igo gukora amazoezi au chingwana echiga nigo chakorekanete ase egeti ikiechigosori kya Ulinzi ose Ulinzi Stadium ene yomochio Nairobi. Sabari nangoro James Gate.Eskuru ya Rio. Rarona era myakire. Na mandara kuminte na mbayer. Ede mami kam nyoka fine. Na atawa ya bai sori ako kuchi ngali. Bali ba bagombati bagominyoka. Ede banyara kuminyoka bia. Kuatara na baguzi. Enda gusito tatapuga ngenda chikaya chire cyatuwera nubati kamichisaine echikosh twara gosaba nya chikamichisaine chikosh nabo igone chikosori chama minyoko chigenderete anda mono asegetingi chikosori kya Ulinzi ye gutoka ibya Nairobi akuchinga tumano aba musiba abanyariko bakubwe bakwana kibuna basokiri abana bawe gati abanyariko nabakura kwana kibuna bayire ko bakwebeke mase ya mawasi chikosori chiga yinyurunga ne chikosori cyo kwa chikube kwa ya mase ya musukori gani kwa nikiombe kirigete chikosori chama minyoko mienzi ya Kenya Athletics Kenya bayire kibuna abantu bonsi anabona banyariko bako minyoko kurugiga egati abanyariko bako minyoko kurwa ase abasanyimbi gati ya prison nabako polisi gati abantu banda Tinga kibono umugosori omukuru wariragia uyumeke na James anyara kuba ukorera anamuno igoro yegosori yibona yanya kuba ko bingi yasegeti yekega nonyina bo abarayi abo banyara kuba ukona ndege kuba resege kuchia sorongo muksi watana n'ekigosori cyo kuminyoka Ripoti ya Egetaseni kya Gatembe mase mukuru giga igegetiye ekigosori kya Ulinzi kutoka ya Nairobi niko mkuru Pius okemwa biyo mwancho murigirira abo nongokorera ekionga chinsa 12 chia rero mambia pechenga nigo chiaragire ne chinsa 12 gose chanyare kutoka chinsa 12 gose chitageka 52 ekero ndoche bono ne chinga kichingia chogo chikogenda omutimo kemoke nabo igo tuchikoirana nere mienda samo ekero tukurigireria ase ensemo ye chigazeti na nekero ndochinga mumanyi ereniga gotebanga good morning obaigwa oyo mumanyi kera gotebaniga na umwanchoye Zipora agotebanga akoinyora abaiga bunanya mweya bweramani Ellen Onyanchwa William Mekenye na Bochoke Machoka umongina Berimote na Aboigo Otiso Murara na Promise Inyabwabu
na Kirande Dennis agota good morning Kirande Dennis botambe musoli boge susu na Kuru City Salams Club na aboigo chinse mochiria chia Facebook na boko genda torikira riuko na boigo YouTube asi ogotunyora na Getembe TV kogenda se omutimoko lakini ngokubolia nga tobasoska ekiagira kirotura che koligereria chi gazeti asigekeke na boigo kukwandira amangana ndi amange ayobere yakwene kiwa ase ense to ya Kenya na boigo kuroro tuchekoba tukusanga asense moyende osiri tukulia rero ri juma kero tukoligeria amangana ao hoseto jume yekorukwa muna Inspirational Friday nigo turachikoligereria ensemo yabasae na boigo na kibakunyara kusibaranyare kwene kebuna banyare kwena na esegeto eri gwetanga kurwa ase gutumeka amariogo yogotindia higo mwancho murigeria tubasoska ikiagera ana mange na inde are ayengencho muno turigite gusanga naye Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati gwekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmate.